Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Perebron çocuğumuz için yazılan bu ilacı birlikte incelemek istedim. Günde 3 defa kullanıma uygun diye eczacımız belirtmiş doktorumuzun tavsiyesiyle. Şimdi nedir ve niçin kullanılır? Kullanma talimatına birlikte göz atalım. Öksürüğümüz varsa, öksürüğe bağlı ateş, ağrı, tahriş bulunuyorsa, balgam eritici ile etkisi salgıları bulunan, böylece de öksürüğü tedavi eden bir ilaçtır. Kırmızı berrak şurup görünümündedir. Soğuk algınlığı ve üst solunum yolu enfeksiyonuna eşlik eden öksürüğün semptomatik tedavisinde kullanılır. Arkadaşlar biz 2 gün kullandık ve gerçekten öksürüğümüze faydalı oldu. Sizlere de faydalı olması açısından bu videoyu paylaşmak istedim. Önemli bir ibaresi var. Eğer Perebron'un içerisinde bulunan bileşenlere karşı aşırı duyarlıysanız ve 6 yaş altı bir çocuğunuz varsa kesinlikle kullanılmaması gereken bir ilaç. Şurubun eşit miktarda, eğer mide hassasiyetiniz varsa yemekten sonra kullanın. Su ile karıştırılması yan etkileri genellikle önlenebilir. Çünkü midede genelde bu tür ilaçlar biraz böyle acı olduğu için gastrit, eğer mide reflüsü varsa sıkıntı olabiliyor. Bunu da birebir bir kaşık kullanmamız gerekiyorsa bir kaşık da su ilave edip, yani bir nevi çözeltiyi açmış olacağız. O şekilde kullanabiliriz. Tedavinin sırasında hamile olduğunu fark ederseniz hemen doktora başvurmanız gerekiyor. Hamile ve emzirme süresince kullanılmamalı. Eğer doktor tavsiye ettiyse o bir istisnadır. Araç ve makine kullanımı yeteneğini etkilemeyen bir ilaç arkadaşlar. Alerjik reaksiyonlara sebep olabilir. Bunu da hemen, eğer böyle bir sıkıntı varsa hemen doktorunuza başvurmanız gerekiyor. Şeker içeren bir ilaç, içerisinde şeker var. Eğer buna da yine sıkıntınız varsa, toleransınız bulunmadığı söylemişse yine bunu doktorunuza başvurmanız gerekiyor. 1-2 ölçek günde 6 yaşından büyük çocuklarda 4 kereye kadar kullanılabilir. Bize doktorumuz 3 tavsiye etti. Size ne kadar tavsiye ettiyse doktor tavsiyesine uygun kullanmalısınız. Yemeklerden sonra almanız tavsiye ediliyor. Eşit miktarda su ile kullanılabilir yine gerektiğinde. 6 yaşından küçük çocuklarda kullanılmıyor. Olası yan etkilere gelince ağız, yüz veya boğazda şişme, nefes alma güçlükleri, ani tansiyon düşüklükleri şok etkisi yaratacak şekilde. Bunlar hepsi seyrek ama olduğunda, oluşabildiğinde hemen acile başvurmanız gereken yan etkiler arkadaşlar. Böyle bir sıkıntı varsa hemen acile başvurmanız gerekiyor. 25 derecenin altında oda sıcaklığında saklamamız lazım. Dolaba koymayacağız. Çocukların göremeyeceği ve erişemeyeceği yerlerde saklamamız gerekiyor. Çok seyrek yan etkilerde aşırı hassasiyet, kurdeşen gibi yine var arkadaşlar yan etkileri. Bunlardan herhangi biri oluşursa hemen acil bölümüne başvurmamız gerekiyor. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak, kutunun zaten altında yazılı son kullanma tarihi, uyumlu olarak kullanacağız. Eğer son kullanma tarihi geçtiyse de Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nca belirlenen toplama sistemlerine veriniz diye de belirtilmiş. Umarım hiç ihtiyacınız kalmaz, ama ihtiyacınız varsa da Perebron gerçekten güzel öksürük kesici bir ilaç. Biz kullandık ve gerçekten etkisini gördük arkadaşlar. Ölçü kabı içerisinde var. Doktorunuz kaç milim tavsiye ettiyse o şekilde kullanabilirsiniz. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.